Швыщымта бзита, апшыгӏвчва тлапӏаква. Швнашхква лашарата, швмурадква зырхъйуш мшыта йшвзалыргӏатӏ ари апщаша. Дукӏ мцӏуата абазаква зымгӏва хӏзыргвыргъьаз ахабар гӏахӏадзатӏ: Псыжв кыт абзазагӏв Гӏвыгьа Рамед самбола адуней дчемпионхатӏ. Рамед йагӏвсыз асабша аунагӏва дгӏадгылхтӏ. Ауи кытлагӏвчва шипыралыз хӏсюжет апны. Хӏапшитӏ. Ереван апны йакӏвшаз самбола адуней чемпионат апны хӏабаза спортсмен Гӏвыгьа Рамед апхъагылара йчвхатӏ. 151 йнадзауа спортсменква рквтала хьапщ медаль гӏатигатӏ. Афинал апны Рамед Армения йауу Агаджанян Арам 3:0-та дйайгӏайтӏ. Ари айгӏара абаза уагӏахъа хӏыхъазла магӏны зладуу ари акӏвпӏ. Сквшы 20 йнаднацылуата самбо спорт квпшырала адуней чемпионат апны йгӏатгахаз медальпӏ. Гӏвыгьа Рамед ачемпион хьыз йымата дангӏахъынхӏвых йкытлагӏвчва, Псыжв абзазагӏвчва швабыж гвапата йпшӏалтӏ. Ауи Минводы апны йпылтӏ, йащтагӏайуата Псыжв кыт апны йчӏархӏтӏ. Чвгьата йсгвапапӏ хӏкыт ахӏбачвагьи айцӏбачвагьи зымгӏва гӏахӏпшӏалтӏ. Сгвы йалахӏитӏ ари сгӏатгарала хӏуагӏа ауаса йцӏанаргылта хӏкыт зымгӏва тшазыркӏкӏын сгӏадрайгватӏ. Спорт йапхъахауа агыларта амапӏ. Спорт йалу йапхъахауата спорт акӏвызлара атахъыпӏ йуа. Датша уыс ацурцарныс амаль гьамам. Ахъазла хӏазынгылищтара хӏалапӏ. Гӏвыгьа Рамед йапхъахуз йбжьагӏвы Кӏьышьмахва Муса йакӏвпӏ аспорт апны йапхъахауа ачӏвырхъаква йчпарныс йцхърагӏаз. Уахьчӏва аспортсмен шӏа дыззынадзаз агӏатгарагьи йыцагӏвишитӏ. Дхвыцта уалагата ари асквш 1000 дангӏасах агӏан, ауи уалагата ауи са сгьалачважвушым, сызлачважвуш асквш 1017 агӏан Россия йыгӏвбахауа гыларта ангӏатига и уацӏыхъван Европа йхпахауа гыларта ангӏатига ауаъа финал дцара ахъала азербайджан чкӏвынкӏ дйабакӏван дйайгӏайуата уащагӏаракӏ йчпан дгӏалахан. Ауи сгвы чвгьата йтаскӏытӏ, сгвгьи йалдзгӏатӏ, йыззалдзгӏаз тӏакӏв йнапӏгьи нарыхьын. Дангӏайх агӏан йхӏватӏ: Муса, йхӏватӏ, йсзыруа, йхӏватӏ, апхъагылара гӏатзымгаз ахъала, йхӏватӏ. Амедальгьи гӏайгын йсирбатӏ, тшгӏасыкӏвйыршатӏ. Ацӏайквагьи дакӏвуата йзыбжьаквуа хӏрыдзхъачӏвата дакӏв хӏацчважвун. И уацӏыхъван йхӏватӏ: Угвы закӏ гьгӏанумыргым, абараса, абараса Верхняя Пышма, центр самбо Сибири, Валера Глеб йпа ауи сызшӏитӏ, йхӏватӏ ауыла. Россия гӏатигатӏ, Европа гӏатигатӏ, сидрума, Кубок России гӏатигатӏ, Кубок мира апныгьи йыгӏвбахауа гыларта гӏатигатӏ. Дангӏайх агӏан йасхӏватӏ: Рамед, схӏватӏ, быда уакъвыцӏх, йкӏарышвх. Ари хвыртата йукву уа уапш заджвгьи дабакӏуата са дгьсымбастӏ, схӏватӏ, ари адуней апны. Йанахъапӏ уакъвыцӏхта, тшырбзихата, унагӏвагьи тагӏчвагьи уалалта, схӏватӏ, унха, схӏватӏ, нхарта уалагатӏ. Муса, ауи угьгӏаугвынгӏвуашым, сымчемпион мирахакӏва, йхӏватӏ, йгькӏасрышвушым. Са йапхъахауата йыззихӏвузгьи гӏасгвнымгӏвуазтӏ ауи. Уацӏыхъван Европа ауи ангӏатига амщтахь йхӏватӏ: Араъа, йхӏватӏ, уи гьудырам, йхӏватӏ, ари ахӏахьара сгӏабакӏу апны, йхӏватӏ, йаъадзу, йхӏватӏ, ауаъа, ну, са йшгӏасгвынгӏвузла гвыжвра зйымата зджьакӏ драбакӏхра атахъын. И уацӏыхъван Россия апхъагыларта гӏатиган, чвгьата сайгвыргъьатӏ, зджьара йгӏанымхауата дына сгӏауа сныкъвузчун, ауаса сгвы йалахӏан. И уацӏыхъван мира абакӏра дынца агӏан сгьзампштӏ. Ацӏайква йсзыгӏарщтин: Муса, ари апш, ари апш асайт уталта, ауаъа дына Рамед дабакӏитӏ, рхӏван. Йапхъахауата дызшӏагылаз данйайгӏай амщтахь датша сгьзампшхтӏ. Телефонла йсзынарщтитӏ, йгӏахъстӏын Рамед дтагылатӏ, йнапӏы щтӏыхта, йара заджв йапшымкӏва йнапӏквагьи джьащахъвата йщтӏихитӏ. Стамакъ гӏакӏылагылын, заджвы дакӏв арса ажва тӏатӏаквакӏ гӏасихӏваргьи сгылта счӏвыуашзарын, ауаса сгвыргъьачван. Чвгьата схъа йыладупӏ, зджьара йгӏанымхауата чвгьа схъа йыладупӏ. Абар дына Глебыч хӏва хӏйыпхьитӏ, ужвы ари тренер зпны даъу, Аллахӏ дизыразхатӏ, ауи асквш 1017 агӏан ауи асаби йпны йбатӏ кӏара шйылаз. Йбан абуаса йахьыла дирцан, ауи къарута йыдицӏаз, ауи дйыдынхалаз, сидрума, йхьагӏаква йымаквазгьи йырбзихуан, рыла дигуа, рыла дигумца абар Машаллахӏ, ари дгӏайырцадзаз, ужвы хӏангӏайуаз агӏан йасхӏвитӏ. Ауи акӏвын, ауи йапшу ацӏай ари акӏвпӏ йызквнагауа, схӏватӏ, ари чемпионат мира йызквнагауагьи, схӏватӏ. Ари апш чхӏара змата, хъацӏара змата щардагӏвы гьаъам, схӏватӏ. Заджв гӏвыджь аъазтын, ари адуней апны йыквызтын, ауи заджвгьи Рамед йакӏвпӏ, схӏватӏ. Са сйызыразпӏ, Аллахӏ дйызыразхаргӏатӏ. Чвгьата сйызыразпӏ. Сырзыразпӏ йангьи йабагьи. Йаба рыцхӏа ласы дырхъышвтӏ, ауыгьи йара йзаман агӏан данстуденткваз вольный борьбала дабакӏуан, хвитра бакӏрала мастер спорта СССР йыман. Сыззыраздзахугьи йан, Аллахӏ дылзыразхатӏ, ари адуней бзиракӏ аъазтын, йалахӏ йгӏалпгал, лпачваква зщапӏы йыквзыргылыз, уагӏа йрыламрыдзуата ъанатӏа рылтатӏ, гӏвычӏвгӏвыста йылчпан, абар ухъа рыладухауата йчкӏвынчвапӏ. Саби бжьагӏвыта уынхарагӏан дасу йынхалакӏгьи йтахъу йсабиква абари апш атгараква рымата ртахъыпӏ. Йстахъыпӏ, йхӏтахъыпӏ зымгӏвадзугьи хӏсабиква абауаса тшгӏащтӏырхырныс, йгӏаргвынгӏвырныс. Швапхъата абар Рамед йанакӏвызлакӏгьи дсыргылитӏ. Дыззысыргылуагьи йгӏаргвынсыргӏвуамца акӏвпӏ йсыргылуа. Йара йхъагьи ачвхъа йымбгӏауата абари дангӏайхрагӏан йъамапсымаква ачгӏвычаква дызлабакӏуашгьи найгылитӏта днейтӏ, ацӏайквагьи дрылата, вот, дрылагӏващауата абауаса дана тренировкагьи рыцичпитӏ. Аллахӏ дйызыразхатӏ, молодец. Са сйызыразпӏ, Аллахӏ дйызыразхаргӏатӏ. Йцӏыхъвахауа асквшква Рамед йыцынхуз абжьагӏвы швабыж дйызсакъхауата дйыдынхалуан, йауа ухӏварыквын аспорт кӏайрышвхырныс йашвхӏаусыгӏвахушыз хвырта щарда йадзата даъан. Ауаса аспортсмен айрышта йпахь йыргылыз амурад дазычӏвырхъатӏ. Ну а Рамеду пожелать главное здоровья. А так он и характер есть, и техника есть, всё есть. Ну и поддержка народа есть. Рамед згӏвадара йзыстахъпӏ, техникагьи хӏаль-багъьагьи йымапӏ, рцӏагьи йхъадаху йуагӏахъа гӏайыцӏагылитӏ. Сыздынхалуаз аспортсменква йрыуата Рамед 24-гӏвхауата дчемпионхатӏ. Шваргьи зымгӏва сшвайхӏвахӏвитӏ ачемпион шӏыц дъагӏахӏылахӏаз. Видать, долго шли к этому. Так что я всех вас поздравляю с новым чемпионом мира. Аспортсмен шӏайгӏатгара хваквырцӏауата йкытлагӏвчва согӏата амашина йырттӏ. Йаргьи дыззынадзазла дгӏашӏамсуата хӏапхъахьылагьи хӏуагӏахъа рхьыз злайыргуш мурад пшдза щарда йпахь йыргылитӏ. Апшыгӏвчва, уахьчӏва студия дхӏысаспӏ Абаза спорт академия унашва хъызцӏауа Псыжв кыт абзазагӏв Тлыс Мурат. Мурат, ущымта бзита, швабыж йхӏгвапапӏ уахьчӏва хӏстудия апны угӏбарныс. Ахӏагьи бзита. Мурат, йапхъахауата абар Гӏвыкӏьа Рамед ари апш гӏатгара ду йымата дгӏахъынхӏвыхтӏ. Ауи пхата дшгӏашврайгвахыз йкытлагӏвчва йгӏанарцӏабыргитӏ, ауи йгӏатгара зымгӏва хвы шаквшвцӏаз, швлахӏвараквала, ауи йкытлагӏвчва шлахӏвараквала дшхӏыцагӏвшастӏ. Хӏыргвыргъьатӏ, хӏхъагьи йырдухатӏ, адуней апны абаза Псыжв кыт дауата анкъвакъвра апны самбола йгӏатызгаз Гокев Рамед, йухӏварыквын, чвгьата йхӏгвапахатӏ йгьи хӏйыргвыргъьатӏ. Акыт шабгу, акыт йахъазым, абаза уагӏахъа шабгу рхъа чвгьата йщтӏихтӏ, рыхьыз йыргатӏ. Йхӏгвапан бзита, чвгьата йчпаз шабгу, йыргъахаз шабгу, зымгӏвагьи бзидздзата йгӏадыритӏ ауи хӏахьарта йхъысыз ауи ачемпионат мира гӏатигара ахъазла. Уыста дгӏазцӏсыз, баргвырата дгӏазцӏсыз, йчпаз шабгу зымгӏвагьи бзидздзата йгӏадыритӏ, травмата йымаз. Ауи закӏы дампшуата дцатӏ, йчпатӏ, йгӏатиган анкъвакъвра ду самбола адуней апны. Хӏыхьызгьи, абазаква рыхьыз адуней апны пшдзата йыргатӏ. Аспортсмен йаргьи йхӏаль ауи акӏвзапӏ йшаъазлара атахъу, гьама, ауи йпахь йыргылыз амурад дазынчӏвырхъарныс. Аспортсмен хӏаль йымамкӏва, мурад йымамкӏва ари Рамед йчпаз уыс апш йгьузычпушым, йгьузынардзушым. Ауи науырдзара ахъазла йбхӏвауа таразпӏ, ухӏальгьи умурадгьи уаквгвышхвауата уцара атахъыпӏ. Ауат уымамызтын йгьузагвныргӏвуашым, йгьузынадзушым уъанадзуш. Рамед йара ауи акӏвпӏ дшчкӏвыну. Последние 18 лет, последний чемпион мира, йцӏыхъвахауата йхӏымаз чемпион мира Кишмахов Руслан йакӏвын. Уже вот Рамед Гокев. Хӏхъа йыладахвитӏ чвгьата, ауи абаза уагӏата хӏуагӏахъа Ауи атшын йангӏатига ауи анкъвакъвра ду чемпионат мира гвыргъьарата йтарцӏуз, ауи йбара атахъын. Ауагӏа зымгӏва гӏаситӏ, йхӏайхӏвахӏвитӏ, йазцӏгӏитӏ, йшпаци, йшпакӏвши, йшпакӏвдырши, зымгӏва бзиум, ну, йшаъаз ауи момент ауаъа хӏаъазшва акӏвын йшыгӏбуз. Именно хӏйыдзхъагылазшва акӏвын йшыгӏбуз. Действительно, Аллахӏ дизыразхатӏ, хӏыхв зымгӏвагьи щтӏихтӏ. Швабыж йгвлахӏарапӏ ауи, йаргьи ауагӏа рыцзакӏыра гӏанарбатӏ, гьама? Йубара атахъыпӏ хӏабаза уагӏахъа йшацзакӏха ауи момент. Ауи атшын зджьакӏы срачважвун, йгӏасархӏвыз йшыуа схӏвапӏта, абаза уагӏахъа рпны Псыжв швакӏвпӏ хӏыхьыз чемпион мирала йзыргауа, хӏшпамгвыргъьуш, рхӏватӏ. Вот йшихӏваз, ажвакӏ ацзымцӏуа йшихӏваз ари акӏвпӏ йшгӏасайхӏвыз. Ауи йгӏахӏнарбитӏ зымгӏвагьи хӏгӏвахъа шзацакӏу. Азаджв йгвыргъьара азаджв дшайгвыргъьуш йгьи дшайгвыргъьауа. Ауи чвгьата йгвапапӏ. Ауи азцӏыхъва хӏтагылу акӏвпӏ йара зымгӏвагьи. Рамед йхӏатырла, Рамед йхъатала йчпаз, йыргъахаз, йагвнйыргӏвыз ауыс вот йахьчӏвала йгӏбитӏ хӏабаза уагӏахъа шабгу йшабайырбаз, йшабацӏайыргылыз. Йцӏыхъвахауа заман йара чкӏвыныргӏагьи йгӏадзынгылуа спорт тшадыркӏылитӏ, йапшым анархараквала йцитӏ. Ауатгьи ауи апш хӏхьаквлагӏв, хӏычкӏвын гӏатгара дазынадзата йанырдырра ауатгьи йыргвышхвушзапӏ, швапхъата дырзалуашзапӏ, йшпаубауа? Ахӏбайчва, айцӏбачва йддырбара атахъыпӏ бзира шузычпауа. Рамед йчпаз абзира, йгӏатигаз анкъвакъвра ду айцӏбачва каждыйгьи зджьара аджв дадзхӏвалапӏ. Аныла спорт, бокс, аныла борьба, аныла, сиздырума, тхэквондо. Ну, разница гьамам. Дъадхӏвалакӏлагьи дасугьи ауи дапшитӏ, йчпаз дапшитӏ, Рамед йыргъахаз дапшитӏ, Рамед йшичпаз дапшитӏ. Ауи йцӏыхъва йтагыла арахьарта хвыцква йгӏадзынгылквауагьи асабиква ауи йапшуамца йымгӏвайсуаштӏ. Амгӏвайсра хӏахьазлуштӏ. Аспорт апны ауи апш нкъвакъвра дуква гӏатугарныс чвгьата йхӏахьапӏ. Но уазцара атахъыпӏ ауи, йчпара атахъыпӏ. Швапхъата дхӏымапӏ Рамед ужвы. Ауат зымгӏва йпшуамцара ахвыцква йабакӏквауа, йайсквауа боксла. Ауат зымгӏва йаднакӏылуаштӏ, йырднарбуштӏ, что арса йчпара атахъыпӏ бзиракӏ гӏатагӏгара ахъазла. И Рамед йахьчӏвала йчпаз зымгӏва швапхъата йгӏадирбатӏ, дугьи хвыцгьи йчпара атахъыпӏ, уымгӏвайсра атахъыпӏ, уызлазлагьи уыздгылалагьи йнардзара атахъыпӏ ацӏыхъвадза. Аллахӏ дузыразхатӏ, Мурат. Уара абар йцӏыхъвахауа алъахан Абаза спорт академия унашва хъуцӏауа йджвыквуцӏатӏ. Ауи мурадта швпахь йшвыргылуа, хъвдаквцӏарата йшвыму ауи тӏакӏв гӏахӏахӏвстӏ. Академия спорта хъвдаквцӏарата рыхъвда йхъу, йхӏчпарныс йхӏгвыгъу хӏапхъала, ауи гьсквшыкӏым, йгьгӏвысквшам, йгьхысквшам, йауыразлуштӏ, Аллахӏ йхӏвузтын, йчпара атахъыпӏ уагӏахъа, хӏуагӏахъа шабгу аспорт йадхӏваларныс хӏтахъыпӏ. И не обязательно профессионально. Массовый спорт хӏва йапхьитӏ ауи. Хӏа хӏанчкӏвын-чкӏвынкваз айцӏбачва лшарата йрыму гьхӏымамызтӏ хӏа. Гъны гӏаталуазтын аурам хӏгьаквымцӏуазтӏ. Хоккей хӏасуан, сиздырума, хӏтагӏвзыруан. Пхы нхазтын ацхъа хӏгьгӏатымцӏуазтӏ, сиздырума, футбол хӏасуан, хӏара-хӏара бжьара-бжьара тшазхӏкӏуанта хӏасуан, каждый бжьара хӏанкъвакъвуан. Йара ауи акӏвпӏ йшхӏтахъу ужвы, йара ауи гӏацарпахра атахъыпӏ. А молодёжь ужвы арса хӏгӏарпшыпӏта тӏакӏвы арса йтӏахсапӏ. Йшаъу хӏхӏвапӏта, ателефон йтачӏвапӏ, компьютер йтачӏвапӏ, датша закӏы гьырбум. Ауи гӏадхра атахъыпӏ, аспорт йалажьра атахъыпӏ. С массового спорта на профессиональный. Ауагӏахъа, амолодёжьгьи хъазым ауи именно массовый спорт йалагӏжьырныс хӏтахъу, ахӏбачвагьи зымгӏва закӏы йшадкӏылаз, зымгӏва спорт йшадкӏылазлуш. Щымтала дгӏагылрата дныкъваргӏатӏ, дцарата подтягиваться йчпаргӏатӏ, отжиматься йчпаргӏатӏ, хӏахъвыкӏ ауищтыргӏатӏ. Агӏвычӏвгӏвыс активность йымазтын дбзазуштӏ, йылаква тшгӏахъыртӏуаштӏ рыцӏа, йгвыргъьара бзизлуштӏ, йгвыргъьара бзизтын ауагӏа бзи йбуштӏ, йабабуштӏ, ауи зымгӏва йацӏанаргылуаштӏ. Зцӏыхъва йхӏтагылу, йхӏмурадугьи хӏуагӏахъа зымгӏва ацӏагылырныс акӏвпӏ. Йабабарныс акӏвпӏ йхӏмураду. Йабаурбара ахъазла, йацӏаургылра ахъазла, абари зцӏыхъва хӏатагылаз академия спорта йрылшуш, йырчпуш, йхӏмураду ауагӏахъа аспорт йалагӏжьра атахъыпӏ. Массовый. именно массовый спорт йалазлара атахъыпӏ. Ауаъа профессиональный не обязательно. Йсхӏвитӏ ужвыгьи зны, йтасхӏвахпӏта, дгӏаджвылцӏарата щымта прогулка йцарагӏатӏ ахӏбачва. Даже уыскӏ агвнахӏвыргӏва по спорту зджьара йхӏмураду ахӏбачва урызцата кӏара йымчпадзузтынгьи дгӏазшӏытта ауи чвгьата йгвапахуштӏ. Йгвапахуштӏ, дгӏайуаштӏ, ацӏайква дырпшуаштӏ, ацӏайква йбушта йгвы рыцӏа йдухуштӏ, йзгӏвада рыцӏа йпшдзахуштӏ, абзазара йтахъызлуштӏ, йдазхъвыцуаштӏ, са сгьырмхъашыз, са адуней сыквыркӏвапӏ ужвыгьи хӏва. Ацӏыхъвата мурадта йхӏыму именно каждагьи гӏвычӏвгӏвыс хӏабаза уагӏахъа йаъу йгвы хӏнадзата дшатахъу адуней ужвыгьи йшидыруа, дшатахъу ауаса дыквызлара акӏвпӏ йхӏтахъу. Через спорт, массовый спорт. Мурат, Аллахӏ дузыразхатӏ, швмурадква хъара йпшитӏ, йгвыбзыгъапӏ, Аллахӏ гӏашвдирыхӏвтӏ. Йара уахьчӏвала йгӏауахвырквын ауи абаза спорт академия уыста швызлайи, ари асахӏат йшвырхъйауайа? Са гӏвымзкӏ гӏахӏакьцӏуам сгӏайщтара, асквш шабгу хачӏвыта йрымаз агвындыргӏвыд йакӏвдыршан, хӏапхъа асквш йгӏайуа, Аллахӏ йхӏвузтын, аплан дупӏ, проект дупӏ, ауаъа йадхӏхӏвалуаштӏ зымгӏва спортта йаъу абаза кытква шабгу задействовать хӏчпуштӏ. Асабиква апхьарта йапхьаквауа рпны хӏалагата ахӏбачвадза, ну, план йхӏчпаз чвгьата йдупӏ йгьи чвгьата, йшпасхӏвара, йгьи хӏахьызлуштӏ, но йнахӏырдзуштӏ закӏ шичпуш, закӏ ширгъахуш. Ауи хӏмурадпӏ ари асквш хӏапхъа йгӏайуа, асквшква йгӏайквуш, Аллахӏ йхӏвузтын. Арыла хӏалагушта хӏапхъа асквш йгӏайуа, асквш шӏыц. Аплан йхӏчпауа, йагвнахӏыргӏвыз, согласовать йхӏчпаз, ауи ацӏыхъва хӏтагыла йнахӏырдзуштӏ. И Аллахӏ йхӏвузтын, хӏгӏвахъа тӏакӏв, хӏабга, хӏызгӏвада зымгӏва пшдзата йхӏтахъу хӏзынардзауа, хӏабабауа адуней хӏыквызлуштӏ. Аллахӏ дузыразхатӏ. Мурат, уара ухъатала ухӏахвырквын, абар гӏвымзкӏ цӏита сынхитӏ ухӏватӏ. Мурадта упахь йуыргылуа бергьльыпӏ, ауаса лшарата йшвымайа, швызквгвыгъауайа, ауи тӏакӏв гӏахӏахӏвстӏ. Угвы йту бзира йтазтын угвы, ауи йутахъу-йутахъымызтын йучпара атахъыпӏ. Йузычпуштӏ. Мурадтагьи йхӏыму, лшаратагьи йхӏыму уахьчӏвала абзира акӏвпӏта, абзира хӏшазцуш акӏвпӏ йхӏтахъу. Ауи ачпара йгьласым, ну, хӏнадзуштӏ, йгьхӏчпуштӏ. Мачӏ-мачӏ. Йгьнахӏырдзуштӏ, йгьнахӏырдзуштӏ. Уъадзынхауа гӏвымзкӏ руацӏала шӏырхъата йатышвпуаш, йщтацара атахъу, ауыс шцара атахъу гӏаугвынгӏвыхьазапӏ. Ауи йгӏасгвынгӏвыхьатӏ, ауи салагищтара сшалагуз анхара, араъа Академия спорта народа Абаза саналага гӏваца, гӏвымчыбжьа махӏа хъымцӏуата спартакиада среди офисных сотрудников хӏва йаъапӏ, мероприятиякӏ хӏыман. Ауи йагвнахӏыргӏвытӏ Псыжь второй школа, йгӏвбахауа ашкол апны мероприятие гвнахӏыргӏвытӏ. Организацияква рпны письмоква рзыхӏчитӏ, заявкаква рчпатӏ, йхӏызгӏайын. Рахӏа ймачӏу спортсмента где ауи 200 человек гӏайтӏ. Ауи абазаква йгьырхъазым гьама? Мамо, зымгӏва республика шабгу гӏацӏанакӏуата. Дасу дъанхауа апны дынаква гӏагӏвын, письмоква аухӏщтын, заявкаква гӏахӏыртхын, йгӏайззан бзита йакӏвшатӏ. Зымгӏва ргвапахатӏ йшхӏчпаз. Ауи шубдырума, йгӏайыз шабгу йаъапӏ щардагӏвы йабадыруата йабамбас. Хӏвремя шу гӏбитӏ, зымгӏвагьи зджьара йгвжважвитӏ. Хӏгьзахадзум, хӏгьзабабум. Араъа ауи атшын йгӏайкваз шабгу йаъан по 5, по 10 лет йабамбакваз. Зымгӏва бабатӏ, йабагвыргъьатӏ. Каждагьи вид спорта апны участвовать рчпун. Не то, что просто йгӏайта йапшыта йцахуа, мамо, участвовать рчпун. Арта йгӏайтӏ, арта алахатӏ, ауи апш гьаъамызтӏ. Йгӏайзлакӏгьи алахазгьи тшакӏвдыршатӏ, йабабатӏ, йчатӏ, бсимла хӏырхӏван пшдзата йджвыквылхтӏ. Зцӏыхъва хӏтагылугьи хӏмурад ауи апшпӏ. Зымгӏва рпынгьи, абаза кытква рпынгьи ауаса йхӏчпарныс, йагвнахӏыргӏвырныс. Мурат, йара йгӏадзынгылуа ачкӏвынргӏа, асабиква, ахвыцква ушпарылапшуа? Йхънакъьалума спорт, момкӏва рыцӏа щарда ауи ателефон йхънахума, аъаща шпаъата йубауайа? Йшусхӏвапӏта, ателефон хънарчӏвитӏ, спорт именно йара ауаса йгӏатгӏадауа хӏаналагара, амолодёжь йхъагьи ани чпара атахъыпӏ, ари чпара атахъыпӏ, ари чпара атахъыпӏ анхӏвауа, аджвы мугьи йхӏвум, йшатахъу апш тшадыргалитӏ, йгӏайитӏта анкъвакъвраква рпны йрылапӏ, йырчпуш рчпитӏ, йырхуш рхитӏта, пшдзата йара ауаса йамцӏыцӏхитӏ. Йхънакъьалитӏ, йгӏанадитӏ. Йрыщардара атахъыпӏ. Йашӏаумрысуата йрынхара атахъыпӏ ауи амеханизм, йгӏашӏамсуата йынхара атахъыпӏ. Ауи йынхауа йанджвыквылра йгӏашӏамсуа, уже время гьрымазлушым ателефон йтачӏвазларныс. Ауаъа апны рапхьарагьи бзихуштӏ, рабабарагьи бзихуштӏ, рызгӏвадарагьи бзихуштӏ, ращтаныкъварагьи бзихуштӏ. Зымгӏва хӏзадкӏылуаштӏ. Апхъа ауи акӏвын хӏшаъаз. Ауи акӏвын хӏшаъаз. Зымгӏва хӏабабун, зымгӏва дасу хӏйайгвыргъьун. Ужвы ари ателефон гӏаншан, азаджв агвла йпны дцахрыз дгӏащитӏ, телефонла дизаситӏ абарса, абарса. Ушпаъу хӏва даже тарса йгьхӏзыхӏвахуам. Йазхъахӏцӏитӏ ари швмурад пшдзаква шӏырхъа-шӏырхъа йшвырхъйауамца, ауи ауысгьи апхъа заман пшдзата йшакӏвшуз апшта ауи ащата йшташвыргылхуаш. Мурат, швмурадква зымгӏва Аллахӏ йгӏашвдирыхӏвтӏ. Хӏзаман хӏайчважвара ауыла йалхӏыргитӏ, хӏзаман алгитӏ. Апшгӏвчва йгӏашвсыргвалашвахитӏ, уахьчӏва студия дхӏысасын Абаза спорт академия аунашвачпагӏв Тлис Мурат. Бзила.